Laso video jongsi komane government school head teachers jongsi lang igbom polte nangli fan laso video labangke important ik piklo lapen head teachers kalipin sitame nalitum relative mate nalitum a familiar long komane government LP school ba high school head teachers labangke dota haiji mine lase nalitum laso video labangke nalitum kaan masterun share pon ingon alangli tumhan samagra siksha situahin pen sitame isi update ki bang do update copy update mala bang ke non nali tum la sit la so video afrang sit hek pon long ekpo la sinali tum han tuning ripon alam thebang la son hello nali tum la so YouTube channel long jongsi nang ka homri milang pulte ke ching hon pen nali tum subscribe ikon la pen giveaway jong nali tum chipe ha ingtung polote la so video long stame la pen kidam tang a video stame nali tum langdam ikon la pen mesen comment nali tum tog ikon video like ing sip ikon la pen video share ikon la pol nali tum giveaway chehe chipi haiji afan a chance pangke nalitum dopon ekpo tangte non copy update sila head teachers atum han kewang ma la so puthak nili nalitum han na piklang pon ekpo lapet nang than pon ekpo tangte non pathek pen labang so notice pate labang so information puthak le langdam lana lapen ko PPC claim nangji mala so puthak achi than pon na aprang sila so notice ka piklang pon labang ke office of the mission director samagra siksha khalipara guwahati 781019 assam hin bensi piklang pon lapen nang kilo labang ke mate ka piklang pon labang ke hai Dr. Om Prakash IAS ahin bensi piklang pon niklo lapen subject labang nani tum thek pon long ekpo updation of mobile number of head teacher in siksha situ mate siksha situ website long alang litum mobile number ka update jia fansi la so puthak bang paklang pon liklo la pen lada ke tok do nani tum na screen along thek pon long ekpo sir midam labang ke high school pupelo la pen LP school pupelo head teacher tum an labang ke non bang ke mobile number labang ke update nangji labang ke kenangsot lo nalitum da ke tok pon theklongji with the reference to subject that created about it is to inform you that in many cases mobile number of head teachers and alternative mobile number is found incorrect lapen penang an teachers atum do head teachers atum lapen staff pupilo mate head teacher pupilo alang litum mobile number la siksha situ website long labang ke penang an incorrect sikilong pon mate ki chok che long pon o lapen hol labang ki pidu na hut labang ke chok det tahai mine lapen pine problem do po mobile numbers tame haino ikdak lason do ig o tahai lasi non bang ke alang litum nang contact ji pusitame call center penang sinang contact ji pusitame mobile number bang ke chok che tum se ke ong pusida ke tok pon lasi puthop non mobile number ka update ji afan tuning ripon iglo lapen dake tok do due to which the call center is not able to contact concert it's the but head teacher hence it is the decide to verify the mobile numbers of head teachers including the alternative mobile number against its school provide in the siksha situ by CRCC lapen LABANGSO arpu ke pekpon labang ke CRC मतलब CRCC atau masih kipek pon lo. For this purpose of special drive shall start from dak pen pini pen sida keceng pon lo. Second May lapan kapi jud nangji labang ke within 7 May 2024 la so dan se labang so mobile number ka update aksai labang ke complete nang po mate Laso aprang 7 aprang labang ke complete thainang pusi ladak ke tokpot laban for this edit option on siksha situ has been activated non bang edit options tami siksha situ website lo tami hadak pi poni galo mate active poni galo lasi head teacher atum ke doan atum tami mobile number non ka update ji lapan ke chilang dam repzi fancy tuning ripon iglo lapen jong se nalitum thek pulot labang ke CRCC tum lang se nalitum han nang than pachini pon ikpo ko son se ka update nang jima lapen nang litum jong se nang igwek ji pulote nili so puthak sta me puthot nili video se ma tho ikpo je ko son se mobile number ka update nang jima lapen ko son se ke claim nang jima la so puthak sta me nili nang litum afan nang than pachini pon ikpo lapen dak ke tok pon bang la an bang ke aves tamen la
mobile number ka update aputhak se dak tok post tame nalitum labang ke batai si jong se mobile number kedam tang hot ki pidun tame choklim pus tame puthor non dam penalitum lang Kelang dam igon je kona si chok ma ke chok si ma puthor nalitum jong se mobile number akini jong se update dun ji bulda la dak penalitum update dun ikmelo na penili non pathek pen website along nang pon ik penalitum phone Laban especially nalitum laso link labang ke video description along stame long pon ikpo kali prote nalitum telegram channel whatsapp group long stame bang pen stame nalitum laso link long pon exi lapen dak login ji afa nalitum username lapen password nang exi login ji afan frankly username labang ke nalitum school dice code doizi laso dice code banalitum dak ber iknang po lapen password labang ke nili dak nalitum fan bang direct banan than pachini pon ik tek deji jong si aprang ta nalitum laso website long pen jong si kaprek asai claim ibom lomba student na tumhan promotion mate promotion drop out la pen kaprek student kini ke et pon lai ho stamina nalitum claim pon ikta hai la se ala sohot password la bangke nalitum copy password pen se dak login pon mala so password apa nalitum bearing nang po la pen ber det ben fill district nalitum dak pen select nang po district select ik det benefit captcha la bangke nalitum a mobile screen long stame kaprek na chiklang ik po la so captcha koson nalitum a mobile long na kiklang la so captcha bang la so dim nalitum ke ber nangji la bangke kenangsot lo captcha ber ik det benefit nalitum login ponigon login pon iglo pote nalitum school amen na chiklang ik po na pen student bang ko an sidoma staff bang ko an sidoma na so other details nalitum chiklang ik po la pen to tell staff long ber egon la pen kolobang modan nali men la bang lang egon ada nali men adim ber iglo pote edit option long exi la pen mobile number ka update options tame dak pen nalitum long pon ikpo la pen so video nalitum ka an ma share un share ego karbieng long arlos tame la government teachers head teachers la bang ke do ego kachinne tum ta do ta hai lang mene la pen karjulong le tum tame do ta hai lang la pen la so mobile number ka update jong se thek the pulte nili fan hombre gon nili stamina le tom fan chirap junji afan bor ipon ikpo la se pinia video long bang nili nang piklang ponji la bang kel answer lo la pen apna process nili jong se nali tum nangji pulte nili nang piklang pon ikpo mate video one ikpo la se nali tum comment along pigon la pen give away chipe hai afan nali tum mention comment nali tum togi go la pen videos tame share pon igon la pen channel la so youtube channel tame nali tum subscribe igon la se pinia video long bang la anling ton pon ignang nilihin pen KARDOM.